Good morning students, welcome to Nidhi's Maths Room. So today I am going to continue the chapter Ring Theory. Before starting today's class, I heartily congratulations to all the students who scored 100 out of 100 and very good marks in mathematics. Yararo 100 ku 100 tagondidira matte olle marks tagondidira mathematics nalli avarellarigu nanu congratulations na helta idini. Tumba jana students nanage personally call maadi matte message maadi ಹೇಳಿದ್ರು ಸರ್ ನೀವು ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಮಾಡಿದ್ದು ನಮಗೆ ತುಂಬ ಹೆಲ್ಪ್ ಆಯಿತು ಒಳ್ಳೆ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ನ ತಗೊಳ್ಳೋದಕ್ಕೆ ಹೆಲ್ಪ್ ಆಯಿತು ಅಂತ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ನಿಮಗೆ ನನ್ನ ಕ್ಲಾಸಸ್ಸು ಹೆಲ್ಪ್ ಆಗಿದೆ ಅಂದರೆ ನನ್ನ ಕ್ಲಾಸ್ ಮಾಡಿದ್ದಕ್ಕೂ ಸಾರ್ಥಕ ಅಂತ ಅಂದ್ಕೊತೀನಿ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ಓಕೆ ಇವತ್ತಿನ ಕ್ಲಾಸ್ನ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡೋಣ ಸೊ ಇವತ್ತಿನ ಕ್ಲಾಸಲ್ಲಿ ನಾನು ನಿಮಗೆ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಆಫ್ ರಿಂಗ್ ಥಿಯರಿ ಡಿಸ್ಕಸ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಸೊ ಇಲ್ಲಿಂದ ಮುಂದಕ್ಕೆ ಒಂದಷ್ಟು ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಬರುತ್ತೆ ದೇ ಆರ್ ವೆರಿ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ತುಂಬಾ ತಿಳ್ಕೊಳ್ಬೇಕಾಗಿರುವಂಥ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಕೂಡ ತುಂಬಾ ಇದೆ ಸೊ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡೋಣ ಕ್ಲಾಸ್ ನ ಫೈಂಡ್ ದ ಫಸ್ಟ್ ಒನ್ ದ ಫಸ್ಟ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ಇನ್ ಎ ರಿಂಗ್ ಆರ್ ಕಾಮಾ ಪ್ಲಸ್ ಕಾಮಾ ಇಂಟು ಪ್ರೂವ್ ದಟ್ ಫಾರ್ ಆಲ್ ಎ ಬಿಲಾಂಗ್ಸ್ ಟು ಆರ್ ಎ ಇಂಟು ಜೀರೋ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಜೀರೋ ಇಂಟು ಎ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಜೀರೋ ವೇರ್ ಜೀರೋ ಇಸ್ ದ ಅಡಿಟಿವ್ ಐಡೆಂಟಿಟಿ ಸೊ ಅಬ್ಸರ್ವ್ ಹಿಯರ್ ಏನ್ ಪ್ರೂಫ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು ಇಲ್ಲಿ ಫಾರ್ ಇನ್ ಎ ರಿಂಗ್ ಆರ್ ಕಾಮಾ ಪ್ಲಸ್ ಕಾಮಾ ಇಂಟು ದಟ್ ಮೀನ್ಸ್ The non-empty set R is a ring. That already ring agogida. Then for all A belongs to R. That means for every element present in the R. Ya R valiruvanta pratiyondu element guno. That satisfies this condition. That means A into 0 or 0 into A both are equal to 0. Anta heli proof madbeku. Here this 0 is the additive identity. So with respect to addition, 0 is the identity element ಅಂತ ಹೇಳಿ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ ಸೊ ಅದನ್ನ ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಪ್ರೂಫ್ ಮಾಡ್ತಾ ಹೋಗ್ಬೇಕು ಸೊ ಪ್ರೂಫ್ ಫಸ್ಟ್ ಐ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಎ ಇಂಟು ಜೀರೋ ಪ್ಲಸ್ ಜೀರೋ ಈಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಎ ಇಂಟು ಜೀರೋ ಸರ್ ಇದನ್ನ ಹೇಗೆ ಬರುತ್ತೆ ನಾನು ಆಕ್ಚುಲಿ ಏನೋ ಪ್ರೂಫ್ ಮಾಡಬೇಕು ಹಿಯರ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಪ್ರೂವ್ A into 0 is equal to 0. So, now A into 0 is equal to 0 ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪ್ರೂಫ್ ಮಾಡಬೇಕು. ನಾನು ಅದಕ್ಕೆ ಏನನ್ನ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಅಂದ್ರೆ A into 0 plus 0 is equal to A into 0 because 0 is the identity element. We are all know about the concept that is A plus E is equal to what? A. Any element plus the additive identity element. Any element plus the additive identity element is equal to the same element. Here also A into 0 is nothing but one element. 0 is the identity element. That's why the element plus the identity element is equal to the same element. That's why on the basis of that concept I write A into 0 plus 0 is equal to A into 0. Here because 0 is the identity element. Is it clear? Okay. Next, that implies A into 0 plus 0 is equal to A into 0 plus 0. Again, observe here. 0 is the element of R. Is it? 0 is the element of R. So then we can write this 0 as 0 plus 0. ಯಾಕೆ 0 plus 0 ನಾವು 0 ಅಂತ ಹೇಳಿ ಬರೀಬಹುದು ಬಿಕಾಸ್ 0 ಇಸ್ ದ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಆಫ್ ಆರ್ ಅಂಡ್ ದಿಸ್ 0 ಇಸ್ ದ ಐಡೆಂಟಿವ್ ಐಡೆಂಟಿಟಿ ಸೊ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಪ್ಲಸ್ ದ ಐಡೆಂಟಿ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಪ್ಲಸ್ ದ ಐಡೆಂಟಿ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಈಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ದ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಇಟ್ ಸೆಲ್ಫ್ ಆನ್ ದ ಬೇಸಿಸ್ ಆಫ್ ದಟ್ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಐ ರೈಟ್ this 0 as 0 plus 0. So here also I write this 0 as 0 plus 0. Is it clear? Okay. Next, A into 0 plus 0 is equal to. So I apply the distributive law, left distribution law, because R is a ring. So in ring, the distribution law satisfies. Now already definition la helidivi, multiplication is distributive over the addition. Multiplication is distributive over the addition. Hence, that's why I distribute this A to each term that gives A into 0 plus A into 0.
ಈಸಿ ಕ್ಲಿಯರ್ ಅರ್ಥ ಆಗ್ತಾ ಇದೆಯಾ ಹೇಳ್ತಿರೋದು ಕರೆಕ್ಟ್ ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ ಸುಮ್ ಸುಮ್ನೆ ಇದನ್ನ ನಾವಿಲ್ಲಿ ಎ ಇಂಟು ಜೀರೋ ಇ ಪ್ಲಸ್ ಎ ಇಂಟು ಜೀರೋ ಅಂತ ಬರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗಿರೋದಲ್ಲ ಸೊ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಏನಂದ್ರೆ ಸೊ ರಿಂಗ್ ಆಗಿರೋದ್ರಿಂದ ರಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ ಮಲ್ಟಿಪ್ಲಿಕೇಶನ್ ಇಸ್ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಟಿವ್ ಓವರ್ ದ ಅಡಿಷನ್ ಆಗಿರೋದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ನಾನು ಏನ ಟರ್ಮ್ ವೈಸ್ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಐ ಅಪ್ಲೈ ದ ಲೆಫ್ಟ್ ಕ್ಯಾನ್ಸಲೇಷನ್ ಲಾ. ಸೊ ಆನ್ ಅಪ್ಲೈಯಿಂಗ್ ದ ಲೆಫ್ಟ್ ಕ್ಯಾನ್ಸಲೇಷನ್ ಲಾ ದಿಸ್ ಎ ಇಂಟು ಜೀರೋ ಅಂಡ್ ಎ ಇಂಟು ಜೀರೋ ಗೆಟ್ಸ್ ಕ್ಯಾನ್ಸಲ್ ದೆನ್ ದಟ್ ಗಿವ್ಸ್ ಜೀರೋ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಎ ಇಂಟು ಜೀರೋ ಬೈ ಲೆಫ್ಟ್ ಕ್ಯಾನ್ಸಲೇಷನ್ ಲಾ. ಬೈ ಅಪ್ಲೈಯಿಂಗ್ ದ ಲೆಫ್ಟ್ ಕ್ಯಾನ್ಸಲೇಷನ್ ಲಾ ದಿಸ್ ಎ ಇಂಟು ಜೀರೋ ಅಂಡ್ ಎ ಇಂಟು ಜೀರೋ ಗೆಟ್ಸ್ ಕ್ಯಾನ್ಸಲ್ ದಟ್ ಗಿವ್ಸ್ ಜೀರೋ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಎ ಇಂಟು ಜೀರೋ. ಇಸ್ ಇಟ್ ಕ್ಲಿಯರ್? ಸೊ A into 0 is equal to 0 ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪ್ರೂಫ್ ಮಾಡಿದಾಗ ಆಯ್ತು. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ನಾನೇನಂತ ಪ್ರೂಫ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಂದ್ರೆ ಜೀರೋ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಸಾರಿ 0 into A is equal to 0 ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪ್ರೂಫ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಸೊ ಐ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಜೀರೋ ಅಗೇನ್ ಐ ಕನ್ಸಿಡರ್ 0 into A ಪ್ಲಸ್ ಜೀರೋ ಈಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಅಗೇನ್ ಸೇಮ್ ಥಿಂಗ್ ದಟ್ ಈಸ್ 0 into A ಬಿಕಾಸ್ ದ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಪ್ಲಸ್ ದ ಐಡೆಂಟಿ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಈಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ದ ಸೇಮ್ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಪ್ಲಸ್ ದ ಐಡೆಂಟಿ ಎಲಿಮೆಂಟ್ ಈಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಸೇಮ್ ಎಲಿಮೆಂಟ್. ಸೊ ಅಗೇನ್ ದಟ್ ಇಂಪ್ಲೈಸ್ 0 into A ಪ್ಲಸ್ ಜೀರೋ ಈಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಐ ರೈಟ್ ದಿಸ್ ಜೀರೋ ಆಸ್ 0 plus 0 into A. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ 0 into A plus 0 is equal to. So next, right distribution law that gives 0 into A plus 0 into A. Next, again left cancellation law that gives 0 is equal to 0 into A. Observe here, this A into 0 is equal to 0 and 0 into A is equal to 0. So this is by again left cancellation law. By left cancellation law. So call this as 2 and this one as 1. From 1 and 2. From 1 and 2. That gives A into 0 is equal to 0 into A is equal to 0. Hence the result. Is it clear? ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ ಇದು? ಸುಮ್ಮನೆ ನಮ್ಗೆಲ್ಲ ಗೊತ್ತಿದೆ ಎ ಇಂಟು ಜೀರೋ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಜೀರೋ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಆಗಿ ಬರೆಯೋದಲ್ಲ, ಅದರ ಪ್ರೂಫ್ ಇದು. ಹೇಗೆ ಪ್ರೂಫ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ? ಸೊ ಆನ್ ದ ಬೇಸಿಸ್ ಆಫ್ ದಿಸ್ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ವಿ ಪ್ರೂವ್ ಎ ಇಂಟು ಜೀರೋ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಜೀರೋ. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತು ನಾನು ಹೇಳಿದ್ದು? ಓಕೆ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್, ದ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ಇಸ್ ಇನ್ ಎ ರಿಂಗ್ ಆರ್ ಕಾಮ ಪ್ಲಸ್ ಕಾಮ ಇಂಟು ಪ್ರೂವ್ ದಟ್ ಫಾರ್ ಆಲ್ ಎ ಕಾಮ ಬಿ ಬಿಲಾಂಗ್ಸ್ ಟು ಆರ್ ಎ ಇಂಟು ಮೈನಸ್ ಬಿ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಮೈನಸ್ ಎ ಇಂಟು ಬಿ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಮೈನಸ್ ಎ ಬಿ. ಹಿಯರ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಪ್ರೂವ್ this a into minus b is same as minus ab and minus a into b is also same as minus ab. So I consider a into b plus a into minus b is equal to a into b plus of minus b. I consider this one. ಸೊ ಯಾಕೆ ಸರ್ ಇದನ್ನ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೀರಾ? ಸೊ ಯಾಕೋಸ್ಕರ ಇದನ್ನ ಬರೆದ್ರಿ? ಸೊ ಅಬ್ಸರ್ವ್ ಹಿಯರ್, ಇಲ್ಲಿ ಎ ಪ್ಲಸ್ ಎ ಸಾರಿ ಎ ಪ್ಲಸ್ ಬಿ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಜೀರೋ ಆದ್ರೆ, ಇಫ್ ಎ ಪ್ಲಸ್ ಬಿ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಜೀರೋ ದೆನ್ ಇದನ್ನ ನಾವೇನಂತ ಬರೀಬಹುದು? ಎ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಮೈನಸ್ ಬಿ. ಅಥವಾ ಇದು ಏನ್ ಇಂಡಿಕೇಟ್ ಮಾಡುತ್ತೆ, ಏನ್ ಮೀನಿಂಗ್ ನ ಕೊಡುತ್ತೆ ಅಂದ್ರೆ, ಸೊ ಇಫ್ ಎ ಪ್ಲಸ್ ಬಿ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಜೀರೋ ಇನ್ ದ ಸೆನ್ಸ್ ದಿಸ್ ಬಿ ಇಸ್ ದ ಅಡಿಟಿವ್ ಇನ್ವರ್ಸ್ ಆಫ್ ಎ. ಬಿ ಇಸ್ ದ ಅಡಿಟಿವ್ ಇನ್ವರ್ಸ್ ಆಫ್ ಎ ಅಂತ ಹೇಳ್ದಂಗೆ, ಇಫ್ ಎ ಪ್ಲಸ್ ಬಿ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಜೀರೋ ಅಂದ್ರೆ ಬಿ ಇಸ್ ದ ಅಡಿಟಿವ್ ಇನ್ವರ್ಸ್ ಆಫ್ ಎ ಅಂತ. ಸೊ ದಟ್ ಇಸ್ ನಥಿಂಗ್ ಬಟ್ ಎ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಮೈನಸ್ ಬಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಬರೀಬಹುದು. ಸೊ ಇಲ್ಲಿ ನಾನು ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ, ದಿಸ್ ಎ ಇಂಟು ಮೈನಸ್ ಬಿ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಮೈನಸ್ ಎ ಬಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪ್ರೂಫ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೀನಿ ಅಂದ್ರೆ, a ಇಂಟು ಬಿ ಪ್ಲಸ್ ಎ ಆಫ್ ಮೈನಸ್ ಬಿ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಜೀರೋ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪ್ರೂಫ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ, ಸೊ ಒಂದಕ್ಕೊಂದು ಅಡಿಟಿವ್ ಇನ್ವರ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದಂಗ ಆಗುತ್ತೆ. ಸೊ ದಟ್ಸ್ ವೈ ಐ ಕನ್ಸಿಡರ್ ದಿಸ್ ಒನ್, ದಿಸ್ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಜೀರೋ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪ್ರೂಫ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು ನಾನು. ಅರ್ಥ ಆಗ್ತಾ ಇದೆಯಾ? ಸೊ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ದಟ್ ಇಂಪ್ಲೈಸ್
a into b plus a into minus b is equal to a into minus b is the inverse of b, because r is a ring, every element having a inverse with respect to addition. So that means minus b is the inverse of b. That's why b plus of minus b is equal to identity element. The element plus the inverse element is equal to identity element. Here the identity element is 0 with respect to addition. Now we'll inverse law, identity law, ella helad yavudu andre with respect to addition na abelian group anta heli proof martivalva aa concept basis mele. That's why b plus of minus b is equal to 0. Next, a into b plus a into minus b is equal to a into 0 is equal to 0, because from the property 1, so we are all know about this, a into 0 is equal to 0. That's why I write that a into 0 is equal to 0. First property only is in a proof madidivalva. So hagagi that means again nodi, a into b plus a into minus b is equal to 0 anta heli proof madbe. Again, a into minus b plus ab is equal to, ಇದನ್ನು ಕೂಡ ಜೀರೋ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪ್ರೂಫ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಎರಡು ಸೈಡ್ ಆಡ್ ಮಾಡಿದಾಗ ನಮಗೆ ಜೀರೋ ಬರ್ತಿದೆ ಅಂದ್ರೆ ಒಂದಕ್ಕೊಂದು ಅಡಿಟಿವ್ ಇನ್ವರ್ಸ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಅರ್ಥ. ಸೊ ದಟ್ಸ್ ವೈ ಐ ಅಗೈನ್ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಎ ಇಂಟು ಮೈನಸ್ ಬಿ ಪ್ಲಸ್ ಎ ಬಿ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಎ ಇಂಟು ಅಗೈನ್ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ಲಾ ತರ ಇದು. ಇದು ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ಲಾ ತರ ನಾನು ಬರ್ಕೊಂತಾ ಇರೋದು. ಸೊ ಲೆಫ್ಟ್ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ಲಾ ಅಪ್ಲೈ ಮಾಡಿರೋ ತರ ಮೈನಸ್ ಬಿ ಪ್ಲಸ್ ಬಿ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ದಟ್ ಇಂಪ್ಲೈಸ್ ಎ ಇಂಟು ಮೈನಸ್ ಬಿ plus a into b is equal to a into minus b plus b is equal to 0. So a into minus b plus a into b is equal to a into 0 is 0. That means therefore a into minus b is the additive inverse. Additive inverse of AB. So the additive inverse of AB is always written as AB is equal to minus AB. Therefore, this A into minus B is equal to minus AB. Is it clear? Arthaita? Similarly, this minus A into B is equal to minus AB. ಅದನ್ನ ಸಿಮಿಲರ್ಲಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಆಗಿ ರಿಸಲ್ಟ್ ಬರ್ಕೋತೀವಿ, ನೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್. ಸೊ ಬರಿಬಹುದು, ಹಾಗೆ ಅರ್ಥ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ ನಾವು ಹೇಳ್ತಿರೋದು. ದೇರ್ ಫೋರ್ ಫ್ರಮ್ ಒನ್ ಅಂಡ್ ಟು ಎ ಇಂಟು ಮೈನಸ್ ಬಿ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಮೈನಸ್ ಎ ಇಂಟು ಬಿ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ಮೈನಸ್ ಎ ಬಿ, ಹ್ಯಾನ್ಸ್ ದ ರಿಸಲ್ಟ್. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ ನಾ ಹೇಳಿದ್ದು? ಸೊ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಥಿಯರಮ್ ಅಂದ್ರೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ಕೂಡ ನಾನು ಆಲ್ರೆಡಿ ಬರ್ದಿದ್ದೀನಿ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್. ದಟ್ ಈಸ್ in a ring r comma plus comma into prove that for all a comma b belongs to r, minus a into minus b is equal to ab anta heli proof madbeku. So observe here, proof, consider minus a into minus b is equal to, so this can be written as minus 1 into a into minus b. So I write this minus a as minus 1 into n. So again this is nothing but a into minus b, a into minus b anta heli group maadkonta idini. So illi ring agirodrinda idu associative law na satisfy madutha. So on the basis of that associative law nanu aa format nalli baritha idini. Next nan idana heg barkodini, from using this previous result I use the theorem 2. On the basis of this theorem 2, a into minus b can be written as minus ab. So that's why I write this as minus 1 into minus ab. So next, minus a into minus b is equal to minus 1 into minus ab is nothing but ab. Artha idana helidu? So hence the result. So this is the result. So idu mooru theorems nanu ivattu illi proof madirodu. So in the next class alli ondashtu most important matte main bekagiruvanta concept theorems na proof martini.
ಅದು ಯಾವುದಂತ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕ್ಲಾಸ್ನಲ್ಲೇ ಹೇಳ್ತೀನಿ ನಿಮಗೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಫಾರ್ ವಾಚಿಂಗ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಒನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಆಲ್.